Sibonge ema-team lasamane umntwana Nkosi lasasele ngoba sekusele mane nyalo lasaya kuma semi-finals. Akukabi ke malula nawo ukuthi afike la njengaloko asashito emsila ngokuthi kube njani kulabanye. Lesikholelwa ukuthi nanyalo sitawubukela imidlalo lemnandzi, imidlalo lemnandzi lemibili njengaloku naleli esisuka kuyo ibe mnandzi. Kungaba ke kucela nje ema-team ukuthi leNgonyama Cup njengaloku sishito ukuthi lena kuleli khasi lesikiwe lena asekube ingcayizivele. Sike sende nje lokuhle sisonke sila. Nibalandzeli bajabule, nemnikati welive ajabule njengemnikati wayo lenkomishi. Lengeke ukuthi ke kubede umsindvo sidlale kahle nalapha egroundini, abantu babukele bajabule bafise nje ukuthi hawu ngathi ngabe iyaphindwa le semi final. Kungaba ngiloko nje mntwana Nkosi nekuthi ke sisangena nje kule draw siyacela lokuthi ema-team amukele kungase kuba kunemagama ukuthi hey kunjani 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 ngani ngoba ngumsebenzi wenkosi lona kufuna bese sesibeke emaqhashata kanjani sesibeke ama-excuses lathitene ngoba nangathi nje kulama team lamane lasele ngithi seni nikhethane ukuthi bani ufuna bani ningaqale nime nidedele emuva. Lokungako-ke sibone lokuthi asendele umsebenzi ube malula ukuthi kube nale draw kube nalamabhola lata thathwa ngekuba fair nakhona. Wonke umuntu abuka anamakhamera nje nangake ngiwabale nawo amanye ndi kakhulu atawuthatha konke lokutaba kwendeka lokusho ukuthi i-draw letaba sebaleni. Asikagathi-ke kuthi bese sekuba nekukhala nge-draw ukuthi i-draw ibe njani. Siyacela nje ama-team nalawo laphumile njengalo sihlale sisho nala laphumile ngiyayibona nje i-Green Mamba la ikhona nayo yathi ithi iyavela nje yathi ivela linyawo yakhanza mntwana Nkosi ukuthi kuyashisa. Kepha-ke nayo nanyalo ikhona solo ito supporta lo msebenzi wengonyama. Siyacela-ke nekunxusa onke ama-team ukuthi asihambe sijinge sisupporte le nkomishi yethu le nkomishi thina bebhola. Sihambe siyosupporta etinkundleni sigcoke ama-replicas alama-team ethu timbatfo tethu talama-team ethu lesiwatsandzako. Keja masifika lapha sibe nenhlitiyo phela yalaba labadlalako ukuthi nangamane kuwine bani but othi nabashaya ligoli sisukume. Kungaba ngiloko nje mntwana Nkosi ngeke nganze kakhulu njengalo ngishito ukuthi hawu lelanga leli nasilapha mntwana Nkosi kutile vele kungangayo umntwana Nkosi wena kunene. Sekungaba nje kumbe kuleli thuba njengaloku.